pagas y pagas y pagas. Y la deuda no se va. Esto no es coincidencia. Las tarjetas de crédito están diseñadas para que nunca termines de pagar. El mínimo de pago apenas cubre los intereses. El balance casi no baja. Año 1, año 2, año 5, la misma deuda. Hay una estrategia para salir de ese ciclo. Se llama plan de eliminación de deuda y funciona, pero hay que saber usarlo. Y te comento cómo romper ese ciclo esta semana.